Hello. Hello, my Minglava. Today, Gasavre, Tengazaga, Hodania Solution, Baricompito Ville Solution, Loden Vine at the Sina, Colombido Vigono. Hello, so red, Rapeota, Subito Male Solution, Roshima Procedurally, Sheeta the Lube, the Cop Yorkere, Modern Tore, Nobuolution, Loden Tore. Being a poop, Padomale, so ye, Loden Vine, Colombiwa, Analysis Toma. Analysis Tobu, a dry analysis, ye, a diga method of Cubono. A digger method of who analysis memo to a palubiales or general selective machine lobiari. A machine looked at a karma, minute the coot the nebjojanaga. The machine local address or shame, china, you know, a shema, be to a loading a go long go. Then be to a maleta, manly mebono, a loso red where the machine a jolly dinis sado mebono. The machine as a roshane analysis matan candy ma, general. Loading new distribution people to a machine lobby yarabono. Also, red carjaro. A machine ga, badra lower analysis or general use of your mess on ye. The good owner software de ma, three bar analysis method go to root don't tallies around the boy ye gibono. A good eat of master or shame, no. A diga to donor method car, power donor less on ye. Finite element method surali to what don't be tara. Also, Rekaja, finite element method suraka, then you have your mess when you have your journalist solution, loading ego, point to cool on it, a cool, loading distribution to our method, no. Alum, your point to point loading distribution in memo at where, memo solution, the finite element, ye, to ye, or one, to logic and method go, general shame, bono. Also, Rekaja, the machine maga. Any machine are defined element and machine loading it, the cool net a cool. Why do why loading distribution people at a machine leo lobby yara? Diti yametemino. Hello, so at another company of Yame. A kuaga analysis yametangema loading it, the cool net a cool loading distribution people at a machine loading. Machine balo load our layer solution in the eater tema. Tabi yitare software ga finite element method so re software to a. Finite element method go tab your software ye bitara. Hello, so red retinal finite element ye solo jingle, tiame bono, tu ye attacka palace on ye, point to point loading distribution to one topira. Okay, hello, so red kajaro, tenyavi jome solution ye, machines or a gablo, you jojanale, so in member you, element lady ne, buy me your dora. Members or a gajaro, manage so ye, gangang thomas on a moredema who sweetare osaria, parishimale so ye, colony shire, pin shire, celestia bono, colony piniaro, gangang thomas on a, the eater tema, machine buys yamlu, a genoa ro, a genoa do the software, vary, don't get no one solution, or any member a gong longo, machine buy me yare. A cool eater magaron and egg goes up on a quack and gown at a penny colony of Pinesiamlu, power vegetable machine pine via malle solution, select go where machine pine piame. Machine pineas raga, the nearby yome solution, select suraga, the isau uye manpai, manpai ego, element lead a cool jersey and in a design locaima, analysis lobby of Rama. Hello, so reca jain, yenda tenda and in a yome so yen, general the computer screen. TV screen new 3 tiny like chill and not the computer DVD got screen like G. Be like me near a little bit in it. Have we met two demaga, a TV screen, a computer screen is raga, a computer the Marie solution through the Dilomio screen to cool on me polabo at where Valide Valide, bomb bomb me tetra solution ye. The busy lady, Tom Mong, Tom Mong, Ting Mong Yazo and a bound no mati bongi trolla the lube. General team analysis the cook man who a draga. The member a gong longo element lady and in a by me war ma analysis long me bono. Hello, so red kajain. Pine a kama jain jarro, the dita maga, jaroma a pine a pine shide, but a mata pine auto mesh. Auto mesh ne pine. Auto mesh ne pine is raga, then you have your mess solution ye. The selective or shri like day, shri like you are resourcing arrow, the selective, pana pine by me, so we are suckle pine kind like that. Era jara palo corale solution, auto mesh locora. The near your mess solution, ye, sakani view of pine. Pine like the osa, auto mesh and in a toire. Now we pine like the a pine, a jelly dega, to a general demand, limit locale, she, penabi, never be a daughter in less on ye, napega,
a say song. Nabeta tabby on the say dog, a jazz on up and a be less on a leave it, got a jazz on. A loose or red drama, limit she there. Nabe the matara romo, dabby met. Nabeta say valuation, analysis got a yay say be your, de ran a yanjari, Nabila, boom, and our general dware. Now being a jazz on jarro, leave it out, jerry. A loose or red, Nabe don't more leave it, jarry marginal dwalu yaribono. Hello, so red a carjaro. Napina Livia, Blublu Niarima, don't they less on ye? And General Pomma Sau Plown, Sau Ye Plown, and Edgy, Gia Kama, Pin Planiga, or do two year Nabu origin and my secondary penny, General Main Penny, Better Patanku, Yaima Shoku, Pomma Saint Dede, Yangle and Safe Solution, or Napina to have your ran line, Saint Dede. Hello, Mohobo, the show at Sau Ya Plan Ya G. Hello, a G or my secondary penny, a Shosha Canyon. Bare, now be one, do ye, a camp where see only Bare, well, and a Google, or cause say, say, I don't know, by say, that dot solution, not being at the cutly giant, semi direct, cut giant, general, machine on barn in a dollar, so in living at Dolly Shire. So, Kobaguro, so we are the album moody, may be in his coat, stretch arm, the eater tema sweater, a pinch in the bomb moody bureau, the machine are switch a low yare. It is implemented, no, at all, but a mouse on the same palopia, malle, so ye, or to machine a pine. You are me, Soroshin, auto mesh net bind you are a auto mesh man, Yimini of Yanji Viroma, Hemesh net, bind a Hemesh Gajaro, these Salagia, one Namuna in a general diploma, sweepitare. Auto mesh net bind like a pinade kama, a poor Salaga, bind general, Nabe never bind a subazo, Nabe net bind a kama, a poor Salaga, da Namuna in a so ye. Timation in a general diploma, Namuna in a dummy so ye, blown up him less, Soroshin ye. Namuna in a da tabazo, Rodima, go baby by Pinne. No, go baby by Pinne, eh? The Algajaro, Blouch Pinne Male, so go shame, eh? Such how be do baro by tabazo. Blumio solution, eh? Blumio Pinne Male, so ye. The such how base or usagne, the go base or span, oh, the celebrity or do automatic pint higher usane car, Papiani Male solution, ye, ni mamma hobo, barless or into a go base or any owl, let Napiri ne we on by me. Yava such how base or usale, ni on by me, by ne kama, Rona Kuma, the new to my general Vatica and energy method, the Vatica line lady, aluminum nida lady, she. Aluminida lady, jarret, Kajamadro, the light needed usal, Valucora lesson, Hemesh Lucora. No, alo so raw, now being the finite element at the car, quite to white gold, loading distribution, Dora, Dora, so red at Dua, oh, Vatica, Toshaji, by my lame hopu, Danny my em hopu, 2 year at the goa. Why do why loading distribution so that the man Namuna Gigi Lion, the matron, the man daughter, a white lady so ye. Divert a son's own solution to what do fatigue a dying daughter a kiss a machine. Now, Dima, Dima solution, let a sound die on ma. Why do why loading lady o, daughter? A digard or why do why loading you? No one sing the young daughter, a bono, alumio, bind be yama. Okay, I don't know, not bad machine out on the name. Namely, they can ladies on a piano me, bono, but less of machine a piano so in on anything and then they showed it also online so red at work and then Nalia Kalime, General Letanais on all me only shim ya be terrible, no homalene, more in my machine by neck, I giant, do a big job with me. To get a jiggy or a people less on me, a semi job away. A daughter of Kunap Yoware, the machine a baja loare, now be permit the pot she can be low taras, osa through software yitar up to that regional through this cantare, method a cool, Nale Miami, the finite element, a Kunap by Kalili solution. 6PE or dissertation, a kuna by meaning this is a lower a kalidi solution through 5PE malamatiu, through a hosa major to cool and in a tayade lure of yore. A low sole at where usavono, through a solution, no, the finite elements were usalin and an early geni metine. Rarojaro, the genoa. The Mare solution, no, master that tarret, master Yamada, do a finite element method, so that also major little coon in it. Do Yarabono, alumulish here. Allo so red, dirty, finite element at the car, do a power of your journalist, so you member go, elementally, and in a pine pine bureau analysis go, ramme, ran a carrema, tomatosin, and in an auto mesh pine me, auto mesh gardener bin and leave the alumuli dolu yard at the mesh atom shibao. You are so eight auto mesh go, nimeni o jime, jibiwara ma, eight mini deniali, my live your general, low do.
point to point loading distribution လေးတွေမှန်အောင်လုပ်တာကို hand mesh လို့ခေါ်မယ်အဲ့တော့အဆင့်လေးမကျော်ပါနဲ့ auto mesh ပိုင်းမယ် hand mesh ပိုင်းမယ်အဲ့လိုမျိုးလေးသွားမှာပါเนาะโอเคအဲ့ဆိုရင် model စီတစ်ချက်သွားကြည့်အောင်အဲ့တော့ model လေးရောက်ပြီဆိုလို့ရှင်ရင်ပထမတစ်ချက်ကဘာဖြစ်နေမှာလဲဆိုလို့ရှင်ရင်ကျွန်တော်ဟိုပတ်တုံးကဝင်းလုတ်တွေတင်ခဲ့တယ်ပေါ့เนาะဝင်းလုတ်တင်ခဲ့တယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီမှာ nan wall ရေးပါလေးမိုးစားပွင့်နေတယ်ဆိုရင် wall တွေကိုပိတ် on end area တွေပိတ်ပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့အခုဘာပဲထားခဲ့မှာလဲဆိုကျန်တာတွေအကုန်ပိတ်မယ် floor လေးတစ်ခုပဲထားခဲ့မှာနောက်ပြီးွားလို့ရှင်ရင်ကျွန်တော်မေးစရာရှိတယ်ဟို floor တွေဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့စမှာက ground floor ကနေစမှာ ground floor မှာ select မရှိတဲ့အတွက် machine ကပိုင်းစရာမလိုဘူးနောက်ပြီးရင်ဒီမှာ first floor ကနေစပိုင်းမှာပေါ့နော် first floor ကနေစပိုင်းမှာဆိုတဲ့အတွက် first ရယ် second ရယ် third ရယ်က select ကပတ်တန်လဲတူတယ်ဘင်းပြေးတာလဲတူတယ်ဆိုတဲ့အတွက် similar နဲ့ပိုင်းလိုက်ပါလားလို့ပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ပြဿနာကမရှိနိုင်လဲဆိုရင် machine မှာကျွန်တော်တို့ similar လေးကိုဆက်စခြင်းမသုံးသေးတာကောင်းတယ်တစ် floor လောက်ကိုကိုယ့်ဘက်ကိုအကြမ်းပိုင်းပိုင်းပြီးတော့သေးချရဲဒီပုံစံလေးကအဆင်ပြေသွားပြီဆိုတော့မှအဲ့ floor တိုင်းကျန်တဲ့ floor တွေကို light ပိုင်းတာကပို့ပြီးတော့မြန်လိမ့်မယ်ထင်တယ်အဲ့လိုမဟုတ်ရင်ကျတော့ပို့ကြနိုင်တယ်ဘာလို့လဲဆိုရင် machine ကမှားွားလို့ရှိရင်ပြန်ပြင်ရတဲ့ဥစ္စာလေးကနည်းနည်းလေးသူက limit လေးဖြစ်နေလို့เนาะ okay အဲ့တော့ခုနကကျွန်တော်ပြောပထမဆုံးတစ်ဆင့်ဘာလို့မှလဲဆိုရင် auto mesh ပိုင်းမယ် auto mesh ပိုင်းမယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီ first floor ကိုပဲကျွန်တော်အရင်ဆုံးပိုင်းပြမယ် first floor မှာရှိတဲ့ select ကိုပဲထားခဲ့မယ်ဒီ subdivision view option မှာ floor လေးပဲထားမယ်ကျွန်တော်ကုန်ပိတ်ပြီးတော့သွားထားမယ်ပြီးွားပြီဆိုရင်ဒီ floor ကိုဝိုက်ပြီးတော့ရွှေရွှေပြီးွားပြီဆိုလို့ရှိရင် assign တဲ့က share area တဲ့က area object mesh option ပြောပြမယ်နော် as အရန်လောပြီးတော့ assign တဲ့အရင်မဝင်ပါနဲ့ကိုပိုင်းကျင်တဲ့ select ကိုအရင်ရွှေနော်ကိုပိုင်းကျင်တဲ့ select ကိုအရင်ရွှေရွှေပြီးွားပြီဆိုတော့မှ assign တဲ့က share area တဲ့က area object mesh optionအဲ့ဒါနဲ့သွားမယ်။သွားတဲ့အခါမှာအဲ့ထဲရောက်လို့ရှိရင် machine option နှစ်ခုရှိတယ်။တစ်ခုသတိထားပေးပါ။ပထမဆုံး option ကဘာလဲဆိုရင် floor machine option နောက်တစ်ခုက floor machine ဆိုတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီ horizontal ရေပြင်ကြီး floor တွေအကုန်လုံးကိုပိုင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ option နဲ့ဝင်ပိုင်းလို့ရတယ်။ဒုတိယ option ကဘာကိုပိုင်းမှာလဲဆိုရင် ramp နေလေကားအဆောင်နေနောက်ပြီးရင် wall တွေ RC wall တွေကိုပြောချင်တာเนาะကျွန်တော်တို့ခုနဆွဲလိုက်တဲ့ nan wall တွေဘာတွေမလိုဘူး RC wall shear wall တွေဘာတွေပါခဲ့တည်ရှိတော့သူ့ machine ပိုင်းပေးရတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီခေါက်ဥစားပါလဲဒီအဆောင်နေပေါ့နော် RAM RC slab အဆောင်နေဒီ RAM နေနောက်ပြီး wall machine နေဆိုလို့ရှင် wall တွေဆိုလို့ရှင်ဘာလို့ပြရလဲဆို machine ပိုင်းခြင်းဒီအောက်က option နဲ့ဝင်ပြရမယ်အခုလောလောဆယ်တော့ကျွန်တော်တို့ floor machine ပိုင်းခြင်းတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ floor machine နဲ့ကိုသွားမယ်ပြီးွားရင်ဒီ၄ခုမြောက် option လေး auto mesh object ဆိုတာလေးတဲ့ကိုသွားမယ်အောက်ပြီးအောက်ဆုံးမှာ father sub device ဆိုတာလေးကို click on လိုက်တာ ਨੇဒီမှာဘနက်ပေဆိုတဲ့ default ဝင်နေလဲဆိုရင် तू က48လက်မှကျွန်တော်တို့ unit က inch ကိုအဲ့တော့ဒါ48လက်မှပေသမားတွေဆိုလဲမပြောင်းနေရတယ်ပေနဲ့ဝင်နေတယ်ဆိုလဲ၄ပေဆိုလဲဒီမှာ तू ၄ပေဆိုပြီးပေါ်နေလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဓိက unit ကို unit အတိုင်းကောက်ထည့်လိုက်တာကကိုက inch ဆိုလို့ရှိရင် तू က48နဲ့နာပြနေမှာပေါ့နော်အခုကျွန်တော်တို့ကဘလောက်နဲ့သွားမှလဲဆိုရင် floor ကလည်းအရင်ကြီးမရှုပ်ဘူးဘင်းပြေးထားတာလည်းရိုင်းကြီးမဆိုင်တဲ့အတွက်ဒီမှာဆိုရင်2ပေဆိုတဲ့အတွက်24လက်မှလေးနဲ့သွားလိုက်ရင်ရပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ပထမဆုံးတစ်ဆင့်ဒါဘာကိုသွားထားတာလဲဆိုရင် auto mesh ကိုသွားနေတာပါနော် auto mesh ကိုသွားချက်နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အရင်ဆုံးဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင်ကိုပိုင်းမဲ့ select ကိုအရင်ယူပြီးွားရင် assign တဲ့ကခုနပြန်ပြောပြပေးမယ်နော် assign တဲ့က share area တဲ့က area object mesh option အဲ့ထဲကိုသွားမယ် floor ကိုပိုင်းမှာဖြစ်တဲ့အတွက် auto mesh object ဆိုတဲ့အထဲကိုဝင်မယ်ပြီးရင်အောက်မှာ father sub device အဲ့ဒီကနေ24နှစ်ပေဆိုတာလေးထည့်မယ်ပြီးရင်ဒီမှာကျွန်တော်ဒီမှာ okay ဆိုပြီးနှိပ်လိုက်ရင်ဒီမှာ mesh ဆိုတဲ့ဥစားလေးပေါ်နေလိမ့်မယ်เนาะပြီးွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာသူ့ကို right click နဲ့ select နေလဲရတယ်ကျွန်တော် loading နေလို့မျိုး assignment နဲ့မှာသွားကြည့်ဒီမှာလေ floor mesh type က auto mesh ဆိုတာလေးသူဝင်သွားပြီဒီမှာသူဘာပြောထားလဲဆိုရင် maximum mesh size ကိုပါကျွန်တော်ကြည့်လို့ရတယ်သူများ model လေးတွေကိုဝင်ပြီးတော့ set မယ်လေ့လာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့ဒါလေးတွေကအစားဒီတွေကြည့်ရပါတယ်เนาะဒီ machine form တီးပြီးတော့လည်း analysis method လေးတွေကနည်းနည်းကြွားပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင် maximum machine size က24လက်မှ2ပေဆိုပြီးဝင်သွားပြီပေါ့နော် okay အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒါ machine ပိုင်းပြီးသွားပြီပိုင်းပြီးသွားတဲ့အခါကျတော့ဘာပြီးသွားပြီလဲလို့ပြောလို့ရလဲဆိုရင် auto mesh ပြီးသွားပြီ auto mesh ပြီးသွားပြီဆိုတဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့က hand mesh ကိုတက်မသွားဘူးဘာလို့လဲဆိုရင်အရင်ညီမညီကိုကြည့်ရသေးတယ်ဘယ်နေရာတွေမညီဘူးလဲဆိုတာကိုကြည့်ပြရတယ်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်ဒီအမှန် subdivision view option တွေကဘာပြန်ဖွင့်မလဲဆိုတော့ဘင်းနေ column နေ point တွေကိုပြန်ဖွင့်မယ်ပြီးရင်ဒီ auto area mesh ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးကိုဖွင့်ပြီးတော့ကြည့်ရင် auto area mesh လေးနဲ့ကြည့်တော့မှသူကကျွန်တော်ခုနကတော့ပိုင်းထားတဲ့ဥစ္စာလေးတွေကိုမြင်ရမှာပဲเนาะအဲ့တော့
ဒါမဲ့တတိတာပါเนาะဒီရာကိုအဲ့အော်တိုအေရီယာမက်ရှ်ကိုဖွင့်ထားတဲ့အချိန်မှာဆက်ကနည်းနည်းလေးနိုင်နေနောက်ပြန်ဒီအော်တိုအေရီယာမက်ရှ်ကိုဖွင့်ပြီးတော့မပြင်ပါနဲ့ပြင်လို့ရှိရင်ဒီအော်တိုအေရီယာမက်ရှ်ကဘာဖက်ဖြစ်နိုင်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်အန်ဒူးခေါ်လို့မရဘူးဒီအော်တိုအေရီယာမက်ရှ်ဖွင့်ထားတဲ့အချိန်မှာသွားတဲ့ဥစ္စာတွေမှန်တယ်မလားသူကအော်တိုဆစ်မှာအဲ့တော့ကွန်ထရို
horizontal vertical grid လေးတွေ ကို ကြည့် ရ မှာ ပါ ကြည့် ရဲ့ အခါ ကျရင် horizontal ဆိုလဲ horizontal ကို ကြည့် vertical ဆိုလဲ vertical ကို ကြည့် ဟို horizontal vertical ရော တောက်လျှောက် ကို တောက်လျှောက် ကြည့် နှစ် ခု လုံး သွား ကြည့် လို့ ရှိရင် မြင် မှာ မဟုတ် ဘူး အဲ့ တော့ ကျွန်တော် အခု အရင် ဆုံး vertical ကို ကြည့် မယ် vertical ကို ကြည့် တဲ့ အခါ မှာ ဒီ မှာ နမူနာ ပြ မယ် ဆိုရင် ကျွန်တော် ဒီ မှာ အဆုံး ဘက် ကို ပဲ ကြည့် ကြည့် အောင် အဆုံး ဘက် ကို ကြည့် မယ် ဆို ဒီ မှာ point ရှိ တယ် ခုန ကျွန်တော် တို့ ပြော တဲ့ finite element ရဲ့ အသက် ဆိုတာ လေး point to point loading distributions ဥစ္စာလေးပေါ့เนาะအဲ့တော့ point to point loading distribution ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးကို အဲ့ဒါက finite element ရဲ့ base ပါပဲ အဲ့လိုဆိုတဲ့အတွက် ဒီမှာ ကြည့်မယ် ဆိုလဲ point to point loading distribution သွားလား မသွားလား ကျွန်တော် အရင်ဆုံး light ဆက်ရမယ် ဆက်တဲ့အခါမှာ အခု vertical grid ကို ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ ဒီမှာလေ ဒီမှာဒီ vertical grid တွေဆိုရင် ဆစ်ဆက်ဆစ်ဆက်လေး လွဲ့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  နေ ဒီမှာ ကြည့်ကြည့် ဒီမှာလေ ဒီနေရာလေးက နေ တက်သွားတယ် ဒီမှာ ကျွန်တော် အမဲရောင်လေး နဲ့ အောက်က vertical vertical ပဲ အရင်ကြည့် vertical ကြည့်မယ် ဆိုရင် အစောဦးရဲ့ vertical တွေ ပဲ အကုန် အရင်ကြည့် horizontal ကြည့်မယ် ဆိုလဲ အစောဦးရဲ့ horizontal တွေ ပဲ အရင်ကြည့် ဒီမှာ ဒီနားလေးမှာ ဇက်ဇက်လေး ဟာ နေ ကျွန်တော် တို့ အဲ့လို မဖြစ်ရဘူး တောက်လျှောက် သွားပေးရမယ် ပေါ့ เนาะ နောက်ပြီး တက်နေ မှ ရေ မဟုတ် ဘူး ဒီလို vertical ကြီး တက်နေ ဖို့ ပြောတာ မဟုတ် ဘူး ဘယ် နေရာ မှာ point ရှိ ပြီ point က ဘယ် နေရာ မှာ ရက် သွား လဲ ဆိုတာ လေး ကို ရှာ ပေးရ မှာ ရှာ တဲ့ အခါ မှာ ဒီမှာ point ရှိ တယ် ဒီ point ရှိ ရေ ဒီမှာ တောက်လျှောက် တူပတ်တို သွား ဒါ တော့ ညီ နေ မှာ ပဲ လေ now ဒီ မှာ vert အလဲ မှာ အလဲ မှာ ဆိုလဲ ဒီ မှာ point ရှိ တယ် ဒီ မှာ point ရှိ တယ် point တွေ က တောက်လျှောက် သွား နေ ရေ ဆိုတော့ တူပတ်တို ဒီ ဒါ တွေ က ညီ ရေ အဓိက ပြဿနာ ကျွန်တော် ဒီ မှာ ဒီမှာက ကျွန်တော် ဒီ ရေချိုးကန် အိမ်သား ရဲ့ point ကလေး တွေက ဒီ point က နေ ဒီ point သွားထားတယ် ဒီ point က နေ ဒီ point သွားထားတယ် ဒေထားမိ လား မသိဘူး ကျွန်တော် ဒီ အောက် မှာ အခန်း ကန့် ထား တာ မရှိ တော့ မရှိတဲ့ အတွက် ဒီ နေရာ ဆက် လွဲ တာ ပဲ ဒီ point က နေ အောက် ဘက် ကို loading distribution သွား ဖို့ မရှိ တော့ เนาะ နောက် ပြီး ဒီ အောက် ဒီ အောက် ဆို လို့ ရှိရင် လဲ vertical ဒီလို သွား တယ် ဒီ နေရာ နေ ဆက် လွဲ တာ ပဲ ဒီ မှာ point ရှိ တယ် ဒီ ဘော် point မရှိ တော့ အဲ အဲ့လို မျိုး လေး ဖြစ် တယ် okay အဲ့ဆိုတော့ ဆက် ပြီး တော့ point က ဒီ မှာ ရှိ တယ် မသွားတော့တဲ့ နေရာ လေး တွေ ကဒီ မှာ ရှိ ရာ ဆိုတဲ့ အတွက် ကျွန်တော် ဒီ auto mesh ကလေး ကို ခဏ ပြန် ပိတ် မယ် ပိတ် ပြီး ွား ပြီ ဆို လို့ ရှိရင် ဒီ point က နေ ပြီး တော့ ဘယ်လို လုပ် လို့ ရ လဲ ဆို ရင် အခု မှ ဆက် ပြီး တော့ hand mesh ကို ပြန် ပိုင်း ပေး ရ မှာ yali hamesh ko blo pai ya ma le so ro te cha de di select ji ya dao shao ji phin ni ya di point ka ni di select ko di lo myo le la be ma loading ya distribution toa lo sha me di ma di point ka ni di point ko toa de di ya ni di toa tha de di ya ni out back ko toa bo atwa point ma shi u phin ni ma shi ya atwa jano ro wa di select ji ko di point atai phet be ya me pai be ya me tabo a ra wo ta ni ya me pyo me so lo shin yin oh auto mesh ne pai ne pi wa bi so lo shin yin da le ne sit de ဆက်ပြီးွားပြီ ဆို ဒီ မှာ ဒီ က နေ ဒီ ထိ point က မ သွား ထား တာ ဖြစ် တဲ့ အတွက် ဒီ နေရာ လေး တွေ ကို hand mesh ပိုင်း ရ မယ် ဆို တာ သိ ပြီ ဆို ရင် ဒီ နေရာ လေး ကို ခဏ လေး ပိတ် ပိတ် ပြီး ွား ရင် ဒီ point က နေ ဒီ အောက် ကို ကျွန်တော် တို့ ပိုင်း မယ် ပိုင်း တဲ့ အခါ မှာ ပထမ ဆုံး ဘာ လို့ ပိုင်း လို့ ရ လဲ ဆို ကျွန်တော် တို့ ဘင်း ဆွဲ တယ် လို့ လေ ဘင်း လေး နဲ့ ဆွဲ လို့ ရ တယ် တကယ် လို့ ဘင်း ကို ဘင်း ကြ တော့ အဲ့ ဘင်း ရ ကြ ကျွန်တော် တို့ က ဘာ လုပ် ရ မှာ လဲ ဆို သတိ ထား မှာ က machine ကို မှန် ကျင် တဲ့ အတွက် hand mesh ပိုင်း ကျင် တဲ့ ဘင်း ဆို တဲ့ အတွက် ကျွန်တော် ဒီ မှာ ဒီ b ဘလောက်တွေ bari လဲ တုံး စီ ရမှာ မလို့ ဘာလို့ လဲ ဆိုရင် ဒီ bin က structure အနေ နဲ့ တုံး မှာ မဟုတ် ဘူး machine ပိုင်း ကျင် တဲ့ အတွက် ဒီ မှာ yayi ဆွဲ လိုက် တာ ပိုင်း ပြီး ွား ပြီ ဆို လို့ ရှိရင် အဲ့ bin ကို ချက် ချင်း ပြန် ဖြတ် မယ် ပြန် ဖြတ် မှာ ဖြစ် တဲ့ တော့ ကျွန်တော် ဒီ မှာ ဟို လေး တိုက် တုံး က လဲ အဲ့ wall ကြီး က structure အနေ နဲ့ လို လို့ မဟုတ် ဘူး လေး တိုက် ဖို့ အတွက် loading distribution ဖြစ် ဖို့ အတွက် လို တာ ဖြစ် တဲ့ အတွက် ကျွန်တော် nan wall ဆို တဲ့ ဥစ္စာ လေး ဆွဲ ခဲ့ တယ် လို့ ပဲ bin မှာ လဲ ဒီ ဟာ က ဒီ select ကြီး ကို ပိုင်း ကျင် တဲ့ structure အတွက် low အလို့ထည့်ထားတဲ့ဘင်းမဟုတ်ဘူးဆွဲပြီးွားပြီးပိုင်းပြီးွားပြီးဆိုရင်ချက်ချင်းပြန်ဖြစ်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဘာလို့ပဲသုံးမှာလဲဆိုရင်အဲ့မှာလဲ NONE ဆိုပြီး NAN ဆိုတာလေးရှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီမှာ NAN line ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးရှိရဲ့အဲ့ဘင်းကိုမဆွဲခင်အမှန်ကျစ်ထဲမှာဘာလေးအွန်ထားဖို့တော့လိုလဲဆိုရင်ဒီ NAN or NAN line ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးအွန်ထားမှတော့မြင်ရလိမ့်မယ်နော် okay အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်စာဆွဲမယ်နော်ဒီကနေပြီးတော့ဒီဘိုင်းလေးပဲအရင်ပိုင်းမယ်နောက်ဟိုဘက်ဒီဘက်ကို comparison ကြည့်နေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တစ်ဖက်ကိုပဲအရင်ပိုင်းပြမယ်နော် okay အဲ့ဆိုရင်ဒီမှာဘင်းကဆွဲပြီးွားပြီဆွဲပြီးရုံနဲ့မပြီးဘူးပိုင်းရမယ်ပိုင်းတဲ့အခါကျရင်အခုကနေဆက်ပြီးတော့ဘယ် procedure ကိုဆက်သွားမှာလဲဆိုရင်အခုမှ hand mesh ကိုဆက်သွားမှာเนาะ hand mesh ကိုဆက်သွားမှာဆိုတဲ့အတွက်အရင်ဥဆုံးပိုင်းကျင်နေဆိုတာဖြစ်တဲ့အတွက်ပိုင်းကျင်တဲ့ select ကိုရွှေ့ပြီးွားရင်ဘယ် line နဲ့ပိုင်းကျင်တာဆိုတော့ဒီ line နဲ့ပိုင်းကျင်တာဆိုတော့ဒီ line ကိုရွှေ့မယ်เน
ဘယ်လိုဆက်သွားလို့ရလဲဆိုရင် Point to point go loading distribution to a me so that concept
ลงမျိုးလေးပိုင်းပိုင်းပြီးတော့လုတ်တဲ့နေရာကို distribution အဲ့အဆောင်တိုင်းအဲ့ပွိုင်းနဲ့ကိုသွားမဲ့ပွိုင်းကိုဆွဲပြီးတော့အဆောင်တိုင်းပိုင်းလိုက်လို့ရတယ်။ကြာမယ်နော်။အဲ့လိုပိုင်းတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ဂုဏရမကျွန်တော်ပြောထားတယ်ဒီ အကယ်၍ဒါကတော့ကျွန်တော်ပိုင်းမိသားပါဘူးနော်ပိုင်းမိသားကိုကျွန်တော်ပြန်ဆက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုဆက်မှာလဲဆိုရင်ဒီမှာဒီဆက်လက်နဲ့ဒီဆက်လက်နဲ့ကကျွန်တော်မှားပိုင်းလိုက်တယ်မှားပိုင်းလိုက်တဲ့ဥစ္စာကိုပြန်ပြီးဆက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဆက်လက်နှစ်ခုကိုရွေးလိုက်တယ်ဒါနှစ်ခုပေါ့နော်အကယ်၍အဲ့လိုမဟုတ်ဘူး၄ခုပေါ့နော်၄ခု၄ခုကို၄ခုကိုဆက်ချင်တယ်
ပြန်ပြီးမှားသွားလို့ပြန်ဆက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် Don't flush in, don't cop in PMA, leaf flush in, leak up in PMA. It doesn't matter how many to do the flow as in the chow. La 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 la, the point to point loading distribution, pine or simply lama pila of Yanji. A simple V, Suroma, not a flow, a bones and dying like pine. Dimaso in, a goose or drop, Yansette, a comma, do a pine lumia, Yansalumia, do a piotara. Only two horizontal area must be selected over piotara. Horizontal area naku and nezo naku it was subimalo at Reginald Gay Naku Makare Pian Samus or you know to a bimamo hoku jamino. A loose red wear machine league DD floor dress or you know, D building dress solution, no, Tamabe, no, then sunny not a cop, then to Gavimino. Gay General second floor, Dome, second floor, Dore come up floor to cook it and Tame. Tamazon stage, Palomless or ye, two. Auto mesh by me. Not in Malay, you be tired, no? Auto mesh by me. Auto mesh by me. So in the second floor, which we assign a ga, shay, iria de ga, di de ga, ni regional dima, napine, auto mesh by me. Not in my by me. BB solution, edima, bing, a colony, why, yam quim, now be auto area mesh loop, yam quinchy be all, when you then nearly do general chie. เนาะมันยีได้ญาลีတွေကိုကြည့်တယ်ကြည့်ပြီးွားတော့မှာကျွန်တော်တို့ပြန်ပိုင်းမယ်ပိုင်းမယ်ဆိုတဲ့အခါကျရင်နည်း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 မြင်မိထင်ပါတယ်เนาะဒီဘယ်နေရာလေးလဲ เนาะကျွန်တော်နန်းလိုင်းလေးမခွင့်ခဲ့လို့သူပြောက်သွားဒီအော်နန်းလိုင်းလေးပြန်ဖွင့်မယ်အဲ့တော့ဒီ Vertically ညီ သွားပြီ ဆိုတော့ မှာ ဒီ မှာ horizontal d point ဒီ horizontal d point ဒါလေး ਈ ਨੇ နှစ်ခု တစ်ခါ လဲ ရွေး ပြီးတော့ ပိုင်း ချင် လဲ ပိုင်း လို့ ရတယ် เนาะ အဲ့လေး ਨੇ ပိုင်း မယ် ဆို ကျွန်တော် ဒီ မှာ လေး ဒါလေး ရအောင် အဲ့လို ဆိုတဲ့ အတွက် auto area mesh ကို ပြန် ကြည့် လိုက်ရင် ဒါ ညီ သွားပြီ ရမယ် เนาะ အဲ့လို ဆိုတဲ့ အတွက် ဟို ဆက်ပါလဲ machine ပိုင်း ရင် တတိ ထား မှာ က ဒီ auto mesh ပိုင်း မယ် hand mesh နဲ့ ပြန် ညှိ မယ် ဒီ ဟို ဆက်ပါလဲ ဒီ အခု လေး ချင်း နေတဲ့ floor အတွက် ကတော့ out at the first second, or teaching up here, Yan Lure, Pisa machine. Building to the Malay at Draga, Maya in Piana Mime, the machine, ah, Yiji Barabono, the analysis method go
Mambo Adogati Machine Mamma Mammy Bono, Darajano, Namuna in a bow tabby tara solution ye these third to the malady to a pine bone piney lady about tabby tara again. Why got Jaima House solution to look a sound time pine like Luciana Bono? Gunara intercession who is selected line of Janet Pine Pine, Pine no meow solution ye, Guna Apoali, Salalio Yavidian sign. Mesh area so deep or cookie castle option in a pine chain pine, check out pine yard. Shame to Marino. A general mature row, general first, second. That go by the car, pine jabby man, go by a maro, wa pine beaver, no. A man and any juice are be pine beaver. I go don't car on piata, no, don't car piata, drop to Mazon the same, or to mesh pine may. Don't car piata, run any yarn, it juice are jibber, no. ไปแม้พี่ตั้วบีဆိုလို့ရှင်ရင်အော်နယ်လိုင်းပွိုင်းအော့ဘဂျက်ဖင်ကော်လန်ဖင်ဒါလေးကျွန်တော်ပြန်ချိန်မယ်ဒါတော့နည်းနည်းမှတ်မိသွားပြီခင်ဗျာနော်မှတ်မိသွားပြီဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်နည်းနည်းခက်မြန်မြန်လေးပွားလိုက်မယ်နော်ဒီပွိုင်းဒီပွိုင်းတူပါဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုရင်အောက်ကနေရေလိုတဲ့တယ်ဆိုလို့ရှင်အပေါ်ပွိုင်းအောက်ပွိုင်းလေးနဲ့ပိုင်းလိုလဲရှာတယ်နော်ဟုတ်နော်ဒီလိုလေးရမယ်
ဒီနေ့ကစရက်တွင်တန်းစားကဟိုတနေ့ကစရက်တွင်ဆိုင်လုပ်တဲ့ထဲမှာမပါတဲ့အတွက်သူကတော့ Look at the Niyama, regularly regularly in view selected object only so in Dali to Lalime. No, I don't flory machine by me, Matiao said Domino. I don't Dali or Jume, you are so in to let auto mesh by me line yard to jar hem mesh melo. No, assign a gas share area, area object mesh option. Tabi mention of not your daughter option, you and then the team will never know. Floor machine, general room buying a kuaga. I got the four kuaga with high in her game. A kuaga bow by genale. Landing on Bangena, Ram new Bangena, Peter Ram, the Ram Alma, Wima Yame, no? I wrote him a sub device or a Osali Galini Labi, the Alma Napis Rally, Julia Lucini, Tadua the Otto Meshley by Nolime, no? Eka Giant, the Betty Piautua the last or the Betty Mapiavu, not the Wadu Otto Shire, the Simon Emma Winjin, Otto Mesh by Tabida, Mapiavu, no? The Maga, Dawe only Jutara Peter Draguna on floor, Manta Folly Tabinata, Jamet in mine, no? Tule. Auto area mesh budget in as or Gilo Yan, two are easy amulo, two are to be the only pet and pet edward. Yametima, no? Yamas, no? General Dinate, Tengan Saga, machines or Usaliba. Diali, Ga, Remia, Nekabare, Nemi, Boon, and Nekadevon, Ninekali, Jain, a massy maple be web chipe, common map chipe, Lavido, Chichin, Miba, Baron Lesson, Machine, Don Yon, Think the Ninjau, Amale, and I chose our video online so red. เนี่ยเอาเนาะဖြည်းဖြည်းချင်းစီစူးစမ်းပြီးတော့ရှင်းပြပေးတယ်ဒီလိုမမြင်တဲ့အဆုံးဆုံးလို့ရှိရင်เนาะတစ်ခေါက်မတို့ပြန်ရှင်းပြပေးပါဆိုလို့ရှိရင်เนาะပြန်ပြောပါဒါကနည်းနည်းအပြင်မှာနည်းနည်းမြင်ရနည်းခက်တယ်ပေါ့เนาะအဲ့လိုဆိုတဲ့အတွက်ဒီခုနအမပြောတဲ့ ဒီဟာလေးရပြီဆိုတော့မှကျွန်တော် design နဲ့ analysis ဆက်သွားပါမယ်။ Design နဲ့ analysis က
ตั้วบีဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီနောက်ဘက်ကိုဘက်ပြန်လာဖို့အစဉ်တိတ်မပြေဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီဇိုင်းနဲ့အနလစ်စ်ကိုတာဆုပ်ပြီးသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်ရှက်ဂျူးထုတ်တဲ့ဘက်ချမ်းနေစတီကောက်တဲ့ဘက်ချမ်းနေကိုဆက်ပြီးတော့သွားတော့မှာဖြစ်လို့ပါเนาะအဲ့တော့နည်းနည်းစူးစမ်းပြီးတော့နည်းနည်းလုပ်ကြည့်ပေးပါအဲ့ဆိုဒီမူဗီလေးကိုဒီမှာပဲရက်လိုက်ပါမယ်เนาะ